Eñṇe wōj. Ñe eṃṃaan ro an Anij ilo Dubuque. Chairman, etaṃ kanne kijeṃ. Eṃōj ṃōñā, etan ejjab ṃōj ṃōñā. Etaṃ kanne kijeṃ. Ekwe bar deḷọñ ilo, eṃōj aō kajiṃwe kiiō, e? TMFGC. TM, M. Ekar ba ña ij likūt M ie. Ñe? Marshallese, eñṇe. Likūt im leḷọk. Ak eṃōj aō likūt. Next time. Ak ñe ikabōjrak ke in ej kiiō bwe en eṃṃan amieañ jeje. Ekwe, president eo ṇe. Brother Rabi Retok, kwōn joḷọk etan aṃ bwe kwōj pād turin bwijin, kwe wōt ṇe kwōj gangster, joḷọk etan aṃ. Secretary eo ṇe, ej bar di. Aikuj bōk men e kijen. Advisor an eṃṃaan ṇe. Hello. Kōkāāl raṇ, hello. Deacon Kanij Bethwel. Ñe ej ri-jeje an board an eklejia. Chairman eo ej ḷain. Deacon Ramsey Joe, vice chairman an eklejia ṇe. Ear ejjeḷọk ḷapin amieañ kajoor ṃōñā eo. Aṃ ke emaat ṃōñā kaṇe? Kajju maat ṃōñā kaṇe. Kein kakememej wōt, ḷak ṃōñā kiiō ekab kilep ri. Bōkak iien. Ṃōñā. Bwijin dik lọje, ḷap lọje, oktak im kōkōṃṃan ṃōn. Ekwe, eñin ej eṃṃaan ro an Anij ilo Dubuque. Eo ej iọkwe jān Irooj aolep. Chairman Amen ṇe, kwōban pej jāne tikōn. Lukkuun naaj kenak. Eñṇe tok. Ejako wōt Vice President Amen. Ak ña ij likūt ilo YouTube. Emoot im kōmaat, kōmaat. Kōṃṃan awa. Chairman, kwōj ba ta? Io. Ij ba joñan in kokiki ak kōn ñe ḷap uji ej kūr eok kwōban ñan. Ña. Ha? Kwōn jab pija. Bwe? Ebwe ewōr iien pija. Aolep raan in pija. Bwe en jejjet an.